Hi friend, good morning. Oh, you make me wanna talk back. ବାଲେଶ୍ୱର ଆଜି 5 ଦିନ ହେଲାଣି ପୁରା ବର୍ଷା ପୁରା ଛିଞ୍ଚତର କରୁଛି। ଦେଖୁନ କେମିତି ବର୍ଷା ହେଉଛି। ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଭ୍ୟୁଜ୍ ଦେଖାଉଛି କେମିତି ବର୍ଷା ହେଉଛି। ତ ଫାଷ୍ଟ ରୁଟି ଆଉ ଭଜା ଖାଇଦେବା, ତାପରେ ଯାଇକି ରୋଷେଇ କରିବା। ତ ଆଜି ପାଗକୁ ସବୁ ବନ୍ଦ ବାନ୍ଦ ଅଛି, କ୍ଲାସ୍ ପ୍ଲାସ୍ ସବୁ ଛୁଟି, ରୋଷେଇ କରି ଖାଇବା ଆଉ। ମୁଁ ଆଜି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଗୋଟେ ବହୁତ ଭଲ ରେସିପି ସେୟାର କରି ଜାଣିବି କ'ଣ କେମିତି ହେବ, ତ ଆଜି ସେୟାର କରିବି। ଚାଲନ୍ତୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେବା। ଛତୁ ବେସର ପାଇଁ ଏଠି 500 ଗ୍ରାମ ଛତୁ ନେଇଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ପୁରା ଫ୍ରେଶ୍ ଛତୁ ନେଇଛି। 3ଟି ଆଳୁ ନେଇଛି, ଆଉ ଗୋଟେ ବଡ଼ ସାଇଜ୍ର ପିଆଜ ନେଇଛି, ଆଉ 2ଟି ଟମାଟୋ ନେଇଛି, ଆଉ ଅଦା ରସୁଣ ଲଙ୍କା, ବାସ୍ ଏତିକ, ଆଉ ସୋରିଷ। ଛତୁକୁ ବି ଫ୍ରାଏ କରିଦେବା। ଛତୁକୁ ବି ଫ୍ରାଏ ତ ତେଲ ପକାଇছে, ଲୁଣ ଅଳ୍ପ କିଛି ଟିକେ ପକାଇଦେବା। ତ ଏବେ ଛତୁକୁ ବି ପକାଇଦେବା। ଏବେ ଛତୁକୁ ଆମେ ଭାଜିଦେବା। ଆମେ ତେଲ ଦେଇଦେଲେ, ତାପରେ ଯେଉଁ ଆଳୁକୁ ସ୍ଲାଇସ୍ କରି କାଟିଥିଲେ ତାକୁ ଭାଜିଦେବା। ହଳଦୀ ଆଉ ଲୁଣ ଦେଇକି ଭାଜିଦେବା। The cabinets are bare and I'm unaware of just how we got into this mess. Got so aggressive. I know we meant all good intentions. So pull me closer. Why don't you pull me close? Why don't you come on over? I can't just let you go. Oh baby, why don't you just meet me in the middle? I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? In the middle, baby. Why don't you just meet me in the middle? I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? In the middle. हाय फ्रेंड, तो तेल पकेले, तापर पियाज पकेले, तापर एठी लंका गुंड आपणकर राग अनुसार लंका गुंड पकईदेवे। लंका गुंड पकईदेले तापर एठी किछि लंका कंचा लंका काटी पकईदेले। केते भल देखा जाउछि। तापर अदा रसुण पेस्ट देवा। तापर अल्प किछि पानी देदेवा। जीरा पाउडर पकईदेवा, चिकन मसला पकईदेवा।
तापर बेसर को देदेबा सोरिष बेसर सोरिष बेसर देदेले तो किसी समय छाड़ीदे ताको हाँपाई तो तापर टमाटो किसी काटिक रखी दुटा टमाटो देदेबा तापर किसी लुण पकईदेवा पानी देके सिझापी छाड़ीदे तो मसला पूरा रेडी हो गई मसला पूरा रेडी तो आलू पकई मिक्स करदे तो लाइट पड़ी तो लाइट टी प्रॉब्लम हो तो एडजस्ट करने लगे Picture perfect, you don't need no filter. Gorgeous, make them drop dead, you a killer. Shower you with all my attention. Yeah, these are my only intentions. Stay in the kitchen, cooking up, cut your own bread. Heart full of equity, you're an asset. Make sure that you don't need no mentions. Yeah, these are my only intentions. Shout out to your mom and dad for making you. Staying in a vision, they did a great job raising you. When I create, you're my muse. The kind of smile that makes the news. Can't nobody throw shade on your name in these streets. Triple threat, you a boss, you a bank, you a beast. You make it easy to choose. You got